9:30 pm. Nako lokuthi lesikubonako namuhla lapha litsango liphelele ngetinkani. Kuhle kakhulu. Ingabe ungaphawula uthini? Awu kude phela enye indzaba ngaphandle thatha ngaphandle kwekuthi hawu namhla ke sitogana inkosi thine bomake. Kwambala. Iminyaka iminyaka ingamashumi lamane ingwema sesihlalweni. Eh sibona lutsango nalo luphume ngetinkani, imihilwane yayo mihle, ungasinayo lilo yahalalisa ukuthi ngu-40 years lo. Ungaphawula uthini ngalo 40 years? Niluthango nje. Lo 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 40 years uma ubuyele emuva 40 years ago bekunjena yini? Cha. Ehhe. Lokusho ukuthi ke kancane kancane ezumnyaka uvela kuyangeteka. Kuyangeteka. Kuyangeteka buhle bemaswa. Yabambala. Cela uyale bobabe labasemakhaya ukuthi lona ingekho abatiphathe kahle. Cela ubayale ma. Phatheni kahle bodaddy. Phezu komkhono. Babukisi Foundation lwati nebuve ingcebo.